Xa ungaphangeli tata, to be honest, abantu awungomuntu awuphelelanga and ungumthwalo. Ndihleli kanje ekhawutshini. Avela afika tata ngamanqindi. Yanibetha. Hayi ke ndirecoverishe kazofika ugqirha athi you are so lucky. Because bengamelanga uphilile. Kwakukuhle tata yonke into. Abantu indlela babeyoncoma ngami umtshato wami, ebisethi umtshato wakho was so blessed, was so calm. Yonke into nje yayi right. Kanti ke kuqala kokonakala kwezinto. Ukubonelani ba but ke kwanyanzela tata uShabang banihlale kulomtshato because ngubani wakhe wachata ngoDisemba ngoJanuary sekethweni yagodo. And ke ngoku into endayithanda kuwo konke obabuhlungu tata endangqitha kubo ipresent yenkosi empilweni yami. Kwazofika ke ngoku usuku loba ndidischarge, it wasn't easy ke ngoku. Kulapho ke ngoku ndaqala ndabona intoba ndisehlane apha. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele kubo bonke, sibingelele kuqala umoya ongcwele okhona phakathi kwethu kuyena osizayo ngakho nje konke esikwenzayo. Siyabonga nje umusa wenkosi yethu Jesu Kristu. Simbonga ubaba wethu sezulwini ngothando lwakhe nje esihlanganisa malanga wonke. Nginibingelele abangcwele nje nonke kwizindawo zonke bazalwane. Siyabonga lokho nibuya nibukela, siyabonga kwabaqala ukufika nani siyanithanda siyanamukela. Sithi nje anilahlekanga impela nisendaweni erat kakhulu la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho okuningi esikhulumayo. Nani ningakhomenta njengabo bonke abakhomentayo. Siyabonga nje ama-comments amahle bazalwane na-subscriber. Ukukhulisa lo msebenzi na like, siyakubonga yonke nje support eniyenzayo, siyayibonga kakhulu inkosi. Nakuma channel members abajoinile siyabonga, nabasupportayo emaceleni nangemikhuleko. Ngeke ngihlale nginganibonge, ngonibonga njalo nje bazalwane ngoba esikwenzayo sisizwa yinina. Most of the time ngisuke ngingekho ngedwa, mangingedwa nje ngisuke kuyiSunday. But njengamama kusuke ngekho ngedwa namhlanje futhi kusuke nginomzalwane omshumayeli omunye uletha ubufakazi ngokuhlukahluka nje ngokusizwa inkosi. Namhlanje ngino sisi ubabalo uzongicorrecta ngimbiza right yini mangithi sisi noma umama noma umprofeti angazi mvangeli doctor but uyena ozongisiza as correct kuleyo part leyo. But nje sisibabalwa ukhona isibongo ke nje engathi ngisikhohliwe but uzosichaza yena. Angithi nje mina siyabonga isikhathi sakho sakwamukela. Ndiyabonga tata. Yebo. Ndiyabonga nami. Koqala ke nami ngicela ukubulisa umoya ongcwele. Amen. Ozosigayida. Yes. Entweni yonke sizoyenza kule ndawo. Egameni lenkosi uJesu. Sashiya naye tata. Kuyanyanzeleka ukuba simfake ezintweni zonke sizenzayo. Hallelujah. Amen. Igama lami ndingubabalwa. Yebo. Ifani yami ngumagayana. Iyathanda ukuba challenge abantu inde and abakwazi nokuyibiza sometimes. Ifani yami ngumagayana. Ukuze ngizoyibhala kahle. Magayana. Perfect. Okay. Sengizibambile. Magayana, yes. Yebo. Ndisuke Eastern Cape. Yeah. Oh, Eastern Cape, not Eastern Cape. Not Western Cape. Okay. Ndisuke Eastern Cape. Yeah. Bendingumsebenzi, ndingumhlali eCape Town. Oh. But ngondise Eastern Cape. Okay. Tata. Ndisindisiwe tata, ndisindisiwe. Ndiyayithanda inkosi kakhulu. Amen. Eyayinceda impilo yami ngenye imini. Yatshintsha nami identity yami. Kodwa yes. Ngumntana. Ndayeke ukuba ngumuntu wenkosi nangumntana wenkosi. Yes, hallelujah. Amen. Amen. Ngiyangijabule nje ukuthi umuntu athi mangabeza la eze ethi usindisiwe. Nkosi yami. Yebo, ngoba okwazi ukuletha ubufakazi osindisiwe, akwazi ukuthi ungaletha ubufakazi ungasindiswanga. Sengikhulumela nomunye obukayo uthi nami ngiyafuna ukuyofakaza, asiqale sisindiswe phaya. Yebo, foundation. Phayana tata. Yes. Iqala phayana.
Hayi siyabonga kakhulu. Ukhuleka nje sakwamukela. Siyabonga nesikhathi sakho nje. All the way from Eastern Cape uzofika la ingoba kune reason futhi that reason is very much important. And izosiza abantu abaningi. Sakrespecta nje kakhulu lokho. Yes. Engakusho nje before singene to the main reason. Ngiyacabanga sewuyazi ukuthi ngiyangithanda nje ukuthi umuntu ke simthole nje like yabo nje lokho kwenza nawe ukuthi ukurelaxa uthi ngesikhathi wena urelaxa bese kuzothi lo osekhaya athole something naye ekuthole nje ukuthi ubani uzalwe sewusindisiwe like njengoba bengibuzile nje ukuthi umprofeti like before mangabe ukuthi umprofeti before ube uyena ubani ke sikuthole nje amen amen so I think ndizoqala ekhuleni kwami yes okay manqanda ngizaba tata ndingumntana kaNkulunkulu kuphela ngumntana nje ozithandela inkosi ohamba nenkosi othandwa inkosi yes ndingubabalwa yes mhlambe ke ngokuyangiqhubeka ngithetha then you will understand uba kwenzeka ntoni okay ndikhuliswa ndizalelwe emtshadweni mama notata babetshatile yes babetshatile kwathi ke ngenxa yebomi indlela obubathathe kwindawo abakuyo endapha ndikhuliswa ngugogo wam ndandimthanda ke la gogo bendandimbuza isori xa ndimbiza ndakhuliswa nguye ke endithanda ugogo wam Betonana endithanda ndifike kuye I think I was 6 or 7 years ndafika ndingumzukulwana kuphela ke ngoko ndimndoda umzukulwana mawuthi ufike kuye ngaleso sikhathi ugogo usesayidini kamama usesayidini kamama yes usesayidini katata animazi yena ndikhule seke ngasekho swesekile yes umama wami notata wami bebetshatile behlala bebelapha eJoburg ndizalelwe eBaragwana Hospital yes apha eJoburg yes ndizalelwe apha utata bephangela apha bephangela kwa railway so kwathi ke apha endleleni I think xa na 5 or 5 years yes utata waba ne challenge wagula mentally so waba mentally disturbed kwanyanzeleka into ba ke ngoku makawuyeke umsebenzi because ke akusebenzeki ke umuntu onjalo so wawuyeka ke utata umsebenzi yes bagoduka nomama before agoduke which means utata busy ebesakha ezilalini ezakhela umzi so akangakwazi ukugqiba kulomzi ngenxa yoba eyewa mentally disturbed so umama ke ngoku kwathi ngenxa yesimo because of ubona challenges lo muntu kaloku andithi ngokasafani naqala ayisenguyanga lamiyeni wakhe bejate naye kwanyanzeleka ke ngokuba bohlukane umama wabheka eCape Town uyofuna umsebenzi kulapho ke ngondidityaniswe khona nomakhulu wami nogogo wami ndakhuliswa nguye umama mase Cape Town ephange emzama umsebenzi but ke eventually ke wazama ke njengabazali bonke ezamela abantwana ndakhula ke ndihlala nomakhulu it wasn't easy but la makhulu wayezama ngandlela zonke into basilale singalali singatyanga ebengasenamyeni ke naye kodwa umkhulu wami mazi ebengasenamyeni ebesezamela nje yedwa wangikhulisa kugogo ndakhula ndikhule ndingumntana bendingamameli xa kutshiwo hayi bendingamameli udade umama ndandinelokhwe nexa ndinxibile ndandiyazi ngalo mini soze ngabethwa soze lingatshona ilanga soze litshona ilanga ngingabethwanga so ndiye ndimbuza ba kutheni uzanxibisa lelokho kodwa uyandazi ba xa nxibele lokho lena ndimameli thena unxibisa yona wayeyithanda uthi but indlela enaniba ngayo xa nxibela lokho so ndikhule ndingulomntana ungamameli but efana nje nabanye abantu ingeyonto mhlambe ifani ndangayingomntana oshayo kanye onga ebantwini nje bendumntana nje olive
So ndakhula ke ndikhuliswa ngugogo kukuhle ugogo ezama ngandlela zonke ndafunda Yes. ndafunda nditheke ngokuba xa ndifikela phaa ko-17 16 ndiqalwa nazo iziteji ndisenza ke yonke lento yenziwa ngabanye abantwana ndizenzile ii-mistakes nampa there but ugogo shame she was there for me kuko konke wayekhona wabuya nomama eCape Town sahlala sonke anihlalo ngokumama kasenamzi akanandawo yokuhlala kunyanzile makazohlala apha kokwabo nomntana wakhe sekukhona nomnye brother ke ngoku ozemveni kwami Okay. because notata wam uye wanyuka wabheka eCape Town kumama ebebangathi right aphinde abe wrong ofuna mama aphinde bohlukane so kwakhona ubrother wami ke ngoku Okay. so sikhuliswa ngugogo ngowayeza nobrother msahlala nogogo ke ngoku wasakhula wabuya umama eCape Town sahlala sonke ke ngoku so yanjalo ilantuka yami indlela engikhule ngayo it wasn't easy but ndiyambonga ubawo ngomakhulu because ndingule umuntu endinguye nje namhlanje o independent okwazi ukuzimela noba kwenzeka ntoni is because of la gogo undifundisile undibonisa into yoba ayinagender. Yes. Ayinagender. Uyakwazi ukuyenza ayinayo igender. Wow. So ndakhula ke tata. Yebo. Ndenza i-matric yam ndayipasa. Upasa kwami i-matric ndabona uba akho nto emandi akho nto elula ngoku ndifuna ukuhamba ndiye andithi sihlela apha mama kaphangeli. Okay. Sihlela apha ekhaya nomama ndathatha i-decision uma ndihamba ndiyofuna umsebenzi eCape Town. After matric. After matric. Ubungasahluphi ngaleso sikhathi? Hayi tata kaloku bekulixesha eliyabe sethi. Leli nje usasemncane. Lokukhula hayi bendingasahluphi. Hayi bendingasahluphi shem uthemba ndipasa i-matric ingqondo zam kwafuneka uba ngoku mandibone ba ndingulo mntwana ndinguye ngoku okudingeka enze izinto differently. Ongafaniyo nabanye abantwana banabazali ababasapotayo bane siblings bane ntontoni relatives ezibajongile mna there is no one so I have to go ndiyofuna umsebenzi yaqala ke ngoku ijeni yami eCape Town. Yaqala ijeni yami eCape Town sasemncane ngaleso sikhathi. Ndisasemncane tata ndisasemncane but kwanyanzelekile yebo oba mandiphume kwi-comfort zone. Cape Town nje unama relatives. Okay, which means ngosesiyaqala ke ngoku ndingangena ke ngoku ehambeni lwami. Ndafika eCape Town sesijoyina manje message. Okay, yes because ijoyina kwaphaya. Okay, ndafika eCape Town eCape Town bendiye ndandiye kwi-relative kanina kamama wam. Ndimnaye namukhazini osekapa but ndahamba ndaya kukanini because bendithanda into yoba ngumuntu omdala andirhalele ukuhlala no because ukhazini akhe omdala kakhulu kum. So ndaqomba ndifuna nje ukuba khona around abantu abadala and kaloku this is a city life mnakho nto ndiyaziyo ngedolophu ndizikhulelele ezilalini. Yes. So ndafika eCape Town ndiyofuna umsebenzi. Wow, kulapho ke horror movie ye life yami yaqala khona. Ndahlala apha kukanina kamama. To be honest tata andiyazi ba kwenzeka ntoni. Because njoba ndihlala apha ne une friend yakhe emanisiza apha kuye. Abakhonzi bonke bayi group i-friend yakhe naye bayakhonza but abakhonzi bonke. Okay. So mina ke ndikwazile uba ndizibone sendikhonza ne-friend le yakhe. Not ibona bengakhonzi nabo bekhonza Assemblies of God uba ndingayibiza bebekhonza Assemblies of God bona. Lo i-friend ke ngoku nomyeni wakhe nabe khonza kwenye indawo. But ke ngoku mina end up ndikhonza ne-friend le yakhe ndingakhonzi nabo Assemblies. But andikhumbula uba kwenzeka ntoni but ndisibone sendihlala nechomi le yakhe friend le yakhe. Andikhumbula uba ndiphume njani endlini andikhumbula ingihamba kwenzeka ntoni but andikhumbula mhlawumbe ndihlaliswa phansi uba ngenxa ka-A no B no C omenzile sicela ukukhupha endlini uhambe uyohlala
nelanto kwanobani andikhumbuli but ndizibone sendihlala nabo ndahlala ke nechomi yakhe nakhona akwabikho mandi ndaphuma Yeah. nakhona ndaphuma ndahamba ndaya kwi-cousin afika ndahlala ne-cousin Yeah. xa ungaphangeli tata to be honest abantu awungomntu awuphelelanga and ungumthwalo Yeah. Yeah. ungumthwalo so ndihlale ndibone imani banalapha mani ndiyazama ukuze uqonde tata ndiyazama at that age mna ndandikwazi uba kuthiwe mhlambe icolleague yam ufuna umuntu ozoyomklinela indlu yakhe e-big house kuthiwe hayi ubaba lukhona mathatha ubaba lo hamba yoklina ndingamind because ndifuna I want to do something for umama ndinomntana ke la xesha kuyo yonke lento bendiyenza before imatric sendinabantwana abayi-2 When yes obathola usafunda isikole. ndibathole after lo oyi-1 ndimfumene ndisafunda before imatric Okay. yes ukumfumana kwam I was 17 or 16 I was 16 kumfumana kwam ndamkhulisa unyaka wathi mama ndibuyele esikolweni ndiyabuyela esikolweni ne ndagqibezela imatric yam Okay. ngoku ndisazama ukuzama uba like ndizawenzana into enivela imatric ndabe ndakhulela futhi ndaba nomntana wesibini so njengoba ndihamba ndiyofuna umsebenzi ndishiya abantwana nomama okay so ke ngoku andikwazi ukuthi hayi xa kuthiwa nansi into evelayo Yeah. kumele ndenze something because ndikhumbula emva apho abantwana bandibashiye nomama Yes. so ndizawuzithatha ke zo piece job ndikline yo tata uklina xa uthi kuyaklina ke emzini womntu uklina everything ungena kwi-bedroom everything unakuyiklinile kube clean endlini Yebo. so bendingulo mntana ke uthathwa kuthiwe endaweni ethile kukhona umuntu ofunayo ndithi ubaba lukhona ndithathwe ndisiwe kuthi ubaba into ezinjalo but ibingeyonto yoba mhlambe ibe yinto eyenzeka oko beke mhlambe noba 2 weeks ndihlala ingekhonto so ndibona apha endlini ba akho manje Yeah. ndizofumana ke ngotata umsebenzi afumana umsebenzi wokupromoter eKapa indawo kuthiwa kuseMontague Gardens Okay. ndafumana umsebenzi apha kwaMacro ndapromoter Oh. eshop Yes. apha endlini ke wapho hlala khona ne i-cousin yam unotata wabantwana notata womntana akhe ahlala naye apha endlini Okay. so njoba sihleli nje eyona nto endibona kakhulu ba eyona muntu ongekho comfortable around mna apha nguye kakhulu utata yes utata womntana ngaphezu ko-cousin wami qha ndiqonda into yoba okay at least ngondiyaphangela ne kuyonyanzela ndiqokelele imali ndizokwazi uba ndihambe ndiyothenga amazinki ndiyobeka ihoki somewhere ndikwazi ukulihlalela so ndiqhubeke naloo nto ke ndiyakhumbula tata Shabangu first payment yam anazo nempahla thathi inkosi yam andisindiswa ndiyakhonza ndiyayithanda inkosi but andikaqini ndiyayithanda yona inkosi but andikabi andikho rooted Yes. elizwini ndiyazenzela nje izinto ndifumane lo msebenzi ndiphangele ke ngoma okay first payment yam ndizawuthenga impahla at least kwazi kusebusika funeka ndibe shushu ndinemsebenzi at least ndibe ndinxibe kakuhle ndihamba ndiyothenga impahla ndiyakhumbula ndathenga ndabuya akuyi-weekend ngomvulo ndiyaphangela ke ngoku ndinxiba into ezintsha tata Shabangu ndimhle nxibe nam ndiyaziva ndinxiba upolonekho omhlophe ndimhle mani ndiphangele ndigoduke xa ndifika endlini ndifika apha endlini kubukelwe i-TV Okay. ndiyaphangela kuhlaliwe manje ndicaba ubetho 9 ndiqonda uba usually iyathatha i-TV yofakwa erumini ne kwenzela into yoba ndizokwazi ukulala khona ndilala apha efront ekitchen Okay. ndiqoma okay mavele ndize nesponge bazobona uba ndifuna ukulala i-cousin yami ke ihlele erumini yona umuntu ohlela apha elounge ile boyfriend ibukele ibhola kudlala ibhola ubukele yona ndihlale ndiqoma hibe kuna ixesha liyama ndimcele but ngicela uthathe i-TV yerumini iyobukelela ngapha yakho ndifuna ukulala ngomso ndiyavuka ndiyabhangela kangandiphendule waphakama wayongena erumini so ndicima ke mna ke ne uyolungisa uba ezobeka
i-TV ezazothatha i-TV. Yes. Nyani ke tata angene room ndihleli apha njengoba ndihleli kanje ndilinde yena uba makagqibele le nto izokhulula ndilale. Aphume erumini engakaphumi ndiva uba ngathi abavani ingathi ikhazini yami ingathi iyakhala ndiyazi uba kwenzeka ntoni qha ndiqonda uba andifuni ukuzingena because andiyazi and ndingumntana kubo akho nento ngathi mhlawumbe ngathi ndiyayingena ndingumntana kubo. Yes. Aphume tata erumini eze kum straight kubhuti wamdeke umde akanamzimba eza fika pha kum ndihleli kanje ekhawutshini avela afika tata ngamanqindi uyandibetha uyandibetha semphakamile ke ngoku njoba ndibetha nje ndiyazama ukuba ndiyavika for ubuso nqoma yo buso bam Nkosi yam angandibethe ebusweni umde ake tata anditshwa ndibethe but ndibe surprised njobe ndibetha nje lo bhuti lona hayi man wayemanqinde lo bhuti ewiki because befama lo sendiphansi ngumuntu wobhuti omdala le kum lo befama ndiphansi manje ngala manqinde lo bhuti njobe ndibetha nje hayi agqibe aphuma ahambe angayi erumini aphume ngomnyango ahambe ndime ngenyawo ke ngo njoba ndimile nje wena tata Shabangu ndive man ba akhona into eyenzekayo apha kum engekho right. Ngani ngonxa ndiphefumla ingathi kunegap phakathi ndifuna uphinda ngathi ngaphinde ndiphefumla akuphefumleki ndiqoma engase ndifumane into ezalibeza umoya abese ke phuma ukhazini wami pha erumini apha bayakhona aphume akhale athi isikhalo hayibo ukhalela ntoni ke ngokulona okay ubukhalela ndibabe ndibethwa athi baba lwaphinde iya elantukeni erumini mhlawumbe uzawubuya ndihambe ke nami qomba hayi nyani mhlawumbe uzawubuya manje ndihambe ndiyongena erumini kodwa njengoba ndiya erumini ndiyavuba something is wrong yakude neroom ngoku amandla yaphela ndifike ndingene erumini ndibamba ilash ndibhalansena ngelash ngoku ndibamba ilash ndibona ndihle nelash ndiyohlala phansi ndimkhwazi ndithi khampa amanzi uyakhala ndibuza ngapha ulilela ntoni nalo mntu eze ke namanzi igladi ithi no iza nejagi mancinci njengoba ndiwasela tata ngathi naxa ndizigalela ngawo apha ebusweni azancedisa ukuphefumla ndiyawasela but ndiyava mani ndiyisele ndiqoma ndiziva ba hayi mani khona iwe nale jagi ndigqibele xa ngena umheza umakhelwane athi mxutha sowumnika amanzi uyamgqibezela zacima izibane kum but elalizwe lisumnika amanzi uyamgqibezela hayi zacima izibane hayibo ndizokothuka ndisesibhedlela ndisesibhedlele nje la manqindi bendibethwa ngawo ibingengomanqindi bendihlaba but endihlaba nje kaloku mna ndithi andiboni gazi ndincumpolane kwamhlophe andiboni igazi andiboni nix but indlela endizive ngayo ya differently kanti undihlaba nge-screwdriver i-screwdriver kuthiwa awubleed xa uhlatywa ngaso ubleedela ngaphakathi so akho nto endiyibonayo apha emzimbeni wam ndaphaphama after ixesha ndise-ICU hayibo ayiphaphameni kwam ndilela apha ebhedini ndiyava uba umalume wami wayekhona kumalume but sasingahlali nayo wayehlala kwenye indawo ubrother kamamam ivoice ndiyayiva uba ivoice kamalume uyakhala uyakhala umntu akasisi adabe nje bekutheni ndiyafuna uphendula but akho nto ithi mandithethe futhi nje andiyazi mani ingathi ndivaleleke entweni akho nto ithi mandithethe uba uyawuqaphela oogqirha nonesi baye bathe xa umntu xa ngabo uyobona umntu ese-ICU athi thetha nawe uyakuva ndabona phaa kum uyakuva although engakwazi uresponda kodwa uyakuva so ndiyamva ke ngoku umalume uyakhala but inceba inkosi eyandenzela yona ndamamela ndakwazi ukuvula amehlo ndavula umlomo inoise wayeyenza esibhedlele ndothuka ndamjonga kanti kukuphaphama kwam ndisesendibaliselwa ke ngoku into yoba hayi ubuhlatyiwe
uhlatyiwe njengoba lakho ndiyabuza uba kwenzeke ntoni uhlatyiwe Yo. and siscrewdriver tata it was bad emzimbeni. njoba ndilela lapha ebhedini apha phansi kwami kukhona into into eyiglass ebekiwe Yes. kudrainwa Oh. amahlwili apha ngaphakathi abakhomba ukutshwala amahlwili tata kwangotsho uba ligazi kwakuphuma into ezimnyama icloth izinto ezinkulu ezimnyama because kwaye kwanyanzelwa uba mabandigqobhoze bandivule apha for uba bazokwazi ukundidraina so hayi ke ndirecoverishe kazofika ugqirha athi you are so lucky because bengamelanga uphilile Yo. indlela owenzakale ngabe bengamelanga wena bophilile tata kaloku laa mntu mde kum ebendihlaba wherever funa ukuhlaba khona Ngende ngaleso sikhathi wena uzwa andiva mna ncimi yandibetha hence ndithe xa ndithe ndathi amanqindi akhe ndive mathena amanqindi akhe ewiki because umntu ongutata lona befama nje inqindi lakho lokuqala ndiye ndawa yebo khange andihlabe once twice I was damaged umzimba especially apha eback i-spinal cord besithi awuzuphinda uhambe hayibo because sasidlakadlaka sure apha ngasemva i-kidneys zazidlakadlaka ezihlabile lalikhona lalapha apha phansi apha ngaku-closer to i-heart ndandinomngxumakazi kwelicala apha kwi-heart izandla ingalo ntelo ndiyalanto ndivikela ubuso bam yes ndivikela ubuso bam ndandinjani apha sure but by the grace of God I made it ndaphila ndaphuma esibhedlela yeah first thing ngotata ndisesibhedlela sawuphumela phi xa ndischarge sawuyaphi anandawo yo kanti umakazi wami uzosuka e-Eastern Cape eze so ndaphumela kwakhe kwamakazi ndahlala kwamakazi na-recoverisha umakazi behlala nomyeni wakhe and umakazi ebengahlali iKapa ebeyele nje laa nto uba like ifamily ifuna makahamba ndiyobona uba ndinjani so hayi ke noko ke tata ndaya ndisiya umakazi wahamba waphindele e-Eastern Cape because akahlali Cape Town yes sebezobheka wena yes ukhona ke njengoba ndihlala phana nje ukhona ke ngoku umfana owaselalini yam okay ubona into yoba uyandithanda ndathi uba ndiphume ke ngotata umakazi wami ndiqoma nandawo aqoma hayi ke ndiyabona kulo bethe uyandithanda ke nguzayimela ke ngoku and ndiyohlala naye because aloku andinayo enye indawo mzawuyaphi and umntana abantu shem khange abe nangxaki ndahamba ndohlala khona yebo ndahlala ndaright ndafumana umsebenzi yebo ekufumaneni kwami umsebenzi ke ngondakwazi ke ngoku noko khona ndandafumana indawo kule company bendiphangela kuyo until ndabe ndiyabuya eCape Town ndafumana umsebenzi ke ngondakwazi uba ndikwazi ukuzimela ndafumana indawo right ndahlala yeah ekuhlaleni kwami alibona noko nami ndiyavela ngoba ndingumntu ndiyaphangela ndiyakwazi ukuthumelela ekhaya umama grocery abantwana nje kuhle nje izinto zihamba kakuhle yebo ndihlukene ke ngonalo because I think yona into ayindihlalisa kwakhe into yoba ndangenandawo okay kahle vele kwakuyile problem yes kwakuyiproblem nansi iproblem yami ndandifuna nje indawo yokuhlala wandi accommodate ukwazi kwami ke ngokuba ndikwazi ukuzimela but khange ndihambe ngendlela errong shem because ndandiqonda uba ndizabe ndi-unfair because undithathe ndingenayo nix kuyenzeka ke into yoba ngemasohlukane ndihambe ndiyohlalela ndiziphilela ilife yami ke ngoko eyona ke ngotata into endizise kwi-Quarter to Media kumtshato ebendikuwo okay cela ukubuza before sifike emshadweni wakukhona ukumbophisa or wenzani okay umama wami ebengasindiswanga ngela xesha but inkosi ebeyithanda kakhulu bemoya kuThixo umama wathetha ilizwi because uyabula khumula ndisithi umalume bekhala esibhedlela umalume befuna revenge babefuna ukuzirevenge in fact nje family yami babefuna ukuzirevenge okay wathi umama ucela ngabotshisa ucela ngenziwa nix makayeko okay
uyabuza into yoba sithini isizathu soba umbulala because ubumbulala ayikho enye into asinawuthi mhlambe sithini isizathu soba umhlabe ubungamhlabeli ba makaphile ubumhlabela ukumbulala sithini isizathu ukwenze intoni yebo akayazi asiphumi hayi akayazi hayibo akayazi uthi akayazi babe kwenzeke intoni did uyabona tata abantu ababulala abantu ish abuza uba umbulala intoni athi akayazi abe umuntu seyifile kwawuzaba isituation enjalo nakum so ndahlala hayi wathi umama makangabotshiswa makayekwa wayekwa kenyana but shame yazi dada to be honest although ndandingakaqini elikholweni but ndabona isandla senkosi kuyo yonke lanto yebo nguye wangazange avuma mandife yeah I think yeyona tata into endenza into yoba ndikwazi ukumxolela because kwaye kwanyanzeleka uba mandimxolele ukuze ndikwazi uba ndiqhubeke nobomi because akuzunceda into yoba ndibe ndimbambe ngenhliziyo ndiyaphila because iplan yecika sathari ibinto amandife and ndifuna ukusebenzisa this guy yeah ndamxolela tate yayibhlungu shame impilo because yamazi ba xa ndibona kuphi umuntu omdala kum wayitshintsha indlela wayengakwazi ukunjonga emehlweni endoyika wayesitsho uba ndiyamoyika because andazi ba uba bendimbulela bendizawuthikana bendizathi bekutheni ish ya impela kwakungekho manje nakuye nje ya owavela ngaleso sikhathi yebo kwakungekho manje nakuye so ndamxolela tata futhi ndamxolela shem inoba nje kwadlula nje i3 months yaba nandihlala kanje naye qha ndimbomba uncomfortable akaphazi bowukhona ubuhlale naye futhi after 3 to 4 months bese ndisiya kwikhazini yami ndifike khona ndifike ndihlale isincokolo okay ukhazini uyini eyayimkhalisa like uthi akasakuqoqeli mhlawumbe ukuthi mina mangabe ungizwa ngikhala before ndihlathe okanye xa ngoba wena bewumangala ukuthi manje yena ukhalelana or ukhalela ukuthi ngoba wena bakushayile kaloku khandimbuze isizathu is that khange ngibe nayo ichance yokuhlala naye phansi ndimbuza uba ngalamini kwenzeka ntoni uJabu ngoku ebengena eroomini kuwo wafike wathini reason behind tata khange ayinokuyondibona esibhedlela I think into edala iyona reason yoba ndingazange ndikwazi ukumbuza ikhazini khangiye nasesibhedlela ukuyondibona sentsho ifani njani uthi umuntu ubuhlala naye esibhedlela ungakuyombona akhange ayi nasesibhedlela ngathi ndifona nsithi ndiya discharge ngicela impahla angiphathele wathumela umuntu mama kasempahla hayibo khange ayi I think iyona reason ke eyenza intoba ndingakwazi uba ndimbuzi wavele nje futhi ndambona uyaqhela akandiniki la chance yoba mhlambe ndike ndifuna ukufuna uJabu uthi noba mhlambe into nayithetha ngalamini nani ngondani bana qanaxabana nani bangantoni kwayethini akhange ndikwazi tata since today ke kodwa wena waphinde wakwazi ukuyohlala naye futhi futhi umuntu oshesha uqola andizazi tata mhlambe noba inkosi yayisenza ngokwayo andiyazi andiyazi so yadlula kanjalo ke into yakhe khange ibe into khange tata umzimba wona wawudamaged andifuna ukuphosisa umzimba wona wawudamaged but ngenceba nje yenkosi enye into tata into ndaqonda ba andikwazi mani ukubambelela kulento ogqirha bayiconfirm into ba mina befama ndihleli kwiwheelchair nawe ndiyawubona umzimba wami uba unjani but andikho kwiwheelchair yebo ndiyaphila ndiyazihambela akho nento engathi mhlambe imiphumela yalanto yes ndaqoma let me move on ngempilo yami ndingabambeleli kulento kwakusiza kakhulu lokho kwanceda tata kakhulu hey kwandinceda kakhulu yebo ngulo ntombi ke ngokufumana umsebenzi ke ngotata ndaphangela kakuhle futhi emsebenzini okay ndazo kwasekhamba ke manje ubusuthi ke manje umshado yes okay ndazobonwa ke ngongulobhuti khona futhi yes nadibana nalobhuti yes isese Cape Town yes 2012 2011 xa kuphela u2010 yes ndadibana nalobhuti yes ayike
yayinto enhleke leyo. Ndiyakhonza ke ngoku although ndingekabikho serious ndimantsho njalo. Andikombulelwa izinto zikaThixo ngale ndlela endiyiyo ngoku. Bendizikhonzela nje tata xa ndifuna ukwenza into bendiyenza noba ndiyazi ba inkosi ithi mayingenziwa leni into bendiyenza. Umzekelo ukujola. Because eyona nto uSathane i-challenge abantu abatsha ababambe ngayo sisijolo. Yebo. So ndadibana nalo bhuti ke tata. Athi ndiyakhonza mani inkosi tata ndiyayithanda futhi nje nobomi bam nje butshintshile kakhulu iwesemveni kwalanto yonke engqithe kuyo. But andikahlukani esona sonto ndandiqomba ndisabanjwe ngaso sesokujola. So ndidibane nalo bhuti. Yes. Ndiye emsebenzini andixelele uba uyandithanda ntontoni. Ndike mna ke ayi bhuti wamna andijoli ndisindisiwe ndiyakhonza. Athi ke mna bendingakufunela uba ndizojola nami ndifuna ukutshata because ndibona unkosikazi apha kuwe. Yebo. Okay. Hayi ke tata ke ngoku uyabona noba ndiyafuna ungayicingi ngolento le. Thethe ngomtshato kaloku ngoku. Yeah. Sengiqoma ndihambe manje ndiyofika kulanto ba okay kanene bethe umtshato. Hayi manqoma hayi man tata mandimnike i-chance lo muntu. Because uthetha nangomtshato. Enkonzweni mose kuthiwa abantu mabatshati makungajolwa. Yes. Hayi ke tata nyani ke futhi ke ndathandana nalo bhuti ke ngoku. Hayi futhi ke tata wavele wazigcina nje izithembiso zakhe. Kunoba nje kuthe kuphela unyaka. Yabe nje i-direction seyisithi kubhekwe emtshatweni apha. Wow. Wahamba wayocela ekhaya intombi. Yes. Walobola. Phofu tata lo muntu kuzuqonda oba nabantu ababukele yobamboma lo bhuti serious. Yebo. Usindisiwe yena? Before ayolobola uye wasindiswa tata ndilibele lo ndawo. Before ayolobola uye wasindiswa. Wayithanda inkonzo futhi wavela wayithanda ukudlula mina ke ngotata. Mna emsebenzini bendiphangela i-night shift sometimes i-Sundays benze emsebenzini. Wasindiswa enkonzweni ndingekho eziyele yedwa. Yebo. Eziyela nje ngenkonzweni nje kuseyinto enguzalwane yonke nje into eyenza ngendlela nje ethembisayo. Wasindiswa wacela abantu mamakalanto makahambe uyolobola. Ebantwini abolobola wayekhona. Uthi ufuna ukubona yonke into ihamba kakuhle xa bebuza abantu hayibo utheni wadwa wazilobolela wandifuna ukubona yonke into ihambe kakuhle. Walobola ubhuti tata 2012 ndachata. Yes. White wedding. Wow. White wedding tata. Yebo. Ilanga lalilihle ngoDisemba Kapa kwabalela kwatshisa kwakukuhle tata yonke into. Abantu indlela babeyoncoma ngami umtshato wami ebisethi umtshato wakho was so blessed was so calm. Yonke into nje yayi right. Kanti ke kuqala kokonakala kwezinto. Ukubonelani ba lento uyibonayo kukhona engasemva engabonwayo. So yaqala ke ngotata ndithathe nge-1st kaDisemba. Yep. Mandithi nje nge-2nd kaDisemba. Saqala izinto. Hawu. After nje umshado. Yes. Amaxhosa ke ne xa utshatile njengoba ndanditshata i-white wedding. Ifamily yakhe ayikhona isuke e-Eastern Cape nyama ifamily ayikhona. So umakoti kuyathathwa ayongcikiswa. Yes. So ndathathwa ke ngoku sabheke e-Eastern Cape ndiyongcikiswa. Kuyothiwa namagama yonke into. Then ndabuyela back eCape Town ndingumakoti ke ngoku. Onxibe omhle tata ndandinconywa indlela endinconywa ngayo ngabantu ba hey wamhle umakoti. Yebo. Ndikhumula enye imini ndisiya emsebenzini ndongena i-night shift. Ndihle eTexini. Ndiyahamba ke ndiqhabashile ndibheke emsebenzini. Ndiva khona lo muntu ondileqayo uze emveni kwami yabaleka. Uyeza azofika. Afike apha mepha phambi kwami umuntu ongumama. Akekho mdala nje kakhulu. Athi kum, "Yo, awusemhle mntanami." Ndincume ndibonge, hayi ndiyabonga mama. Yebo. Athi but le ndawo kuyo kwaSathane. But ukubona estradeni. Then uthi kule ndawo kuyo kwaSathane. KwaSathane. Aqobo wahamba. Hawu. Okay. Ndihambe ngiqomba lo mama unokuthetha ukuthini. Ndiphinde nsithi hayi man kuba ke tata nyani ke kuthiwa kwa emtshato ke nyani ke izinto ezininzi ziyenzeka. Noba ke lonto kuthiwa kwaSathane. Ndayibrusha off. Ndaqhubeka nobomi.
saqala izinto ukutshintsha endlini. First thing athi ubhuti, mamela ke. Utsho kum. Yeah. Mamela ke. Into ebendiyifuna mna ndiyifumene. Yeah. Into ebendiyifuna ndiyifumene. Oh, Ufumene ntoni? Ndifumene wena. Bendifuna wena. Hawu. Koqala mna akho kanto endidibanisa nensindiso mna. Hawu. Akho nto endidibanisa nensindiso. Mna uyandazi uba mna ndingumuntu wamadlozi, into ancestors. Hayibo. Sikhonzela abaphantsi. Hayibo. So yonke lento bendiyenza uyithanda. Nani secaweni neyithanda. It was just an act. Hayibo. I'm done. Yo. Andaqoma tata hayibo uyadlala lo. Uyasuka ejokela wethu. Andiqhube ndizenzela into zami. Kanti tata umini business umfana. Wabuyagqibelisa enkonzweni. Kangaphinda libeke enkonzweni. Hayibo. Kwavela ke ngolekhala ebendingayazi. Ish. Dilapha ngemshadweni. Andithi bekunconywa mina uba umtshato wami waze wamhla waze wathini. Into yayinhle yebo. Namhlanje ngoku kunjena. Wavele watshintsha tata wangomnye umuntu nje endingamaziyo. Hayibo. Wa abusive physically, Ish. emotionally, mentally, financially. Yo. Watshintsha tata Dangamazi. Ndazibuza umbuzo ba Nkosi yami ngubani lo into le ndizifake kuyo. Ndenze ntoni? Yo. But ke kwanyanzela tata uShabang banihlale kulomtshato because ngubani wakhe wachata ngoDecember ngoJanuary sekethu yaniyagodoka uhlulekile because of lo muntu njena. Ndahlala ndanyamezela. Ukhona reporter kuyena. Hayi tata lihlazo kaloku ngizayiqala ngapi? Nami nakumi isafumana indawo yokuhlala. Ayikasinki engqondweni yami but this is what is happening. Ayikasinki engqondweni yami. Zajika izinto kwasawa endlini. Uba tata wakhe wamva umuntu othi xa ithetha athi xa kuzawufika ixesha lokutshayisa emsebenzini sengathi ungangatshayisi. Ungagoduki. Yo. Impela ngikhona engibakhumbulayo la engangasebenza khona makumele kushayiswe bebengahambi bebehlala phansi. Hayi ube ngathi tata ungangagoduki. Ungahlala emsebenzini. First step into aye wayenza apha endlini. Andithi lo ndiyaphangela. Yes. Uqale wayeka ukucontribute apha endlini ukuba ngitata. Wayeka. Uyasebenza futhi. Ukusebenza kwakhe unginotaxi unebusiness unelanto ku-business ku-taxi industry. Zikhona ke nezinye into azenzela zona but eyona yile. Okay, imali unayo. Yes. Unayo tata unemoto. Kanamoto eyi-1. Unemoto. Yeah. Azothi ngenye imini ngoku ubuvuma ukutshata nami ne. Andithi uyasebenza. Ndithi mina ke ndiqomba nale lento ayithethayo ne-direction ayakuyo andiqomba ndiyayithanda. Yeah. Kamandi ke ngoku uyasebenza and into engicaphukisayo apha kuwe. Awukwazi ukuzithoba ucela imali kum. Hawu. Awunguye uhlobo lomuntu ofuna ukwenzelwa into ngumuntu. Undiphakamele. Hawu. Ndibona apha endlini kunezinto endingazazi uba zivelephi zenziwa nguwe. Apha endlini wathetha nje tata into eninzi endiqonda uba but ayonto ixabanisa. Yazi ndayicinga mhlambe yazi ezinye izinto xa ungumuntu ongumama uqoma uzenzela into obufuna unconywa ngumyeni wakho kuba hey uyasebenza imali ndiyayibona apha endlini bayenza ntoni. Yebo. Yena wathatha ezo nto tata zaba zizinto ezindenza uba ndingumuntu orongo. Apha endlini wena uthenga indibona apha endlini ngumzophi ophi ongena stove. Ngumzophi mhlambe ndenza umzekelo ongena iron ongena couch ongena TV. Izinto ezinjalo into nje emazibe khona endlini uba indlu mayibenhle za complainisa ke kuye. Hayibo. Eyona nto yaphuma nayo that uphakeme kakhulu awumazi umuntu wena. Hayibo.
hayi ndacima mhlawumbi noba akaseli ke tata katshayi ndiqoma mhlawumbi ubaba umuntu loselayo bezazi hayi noba hayi uselile ke hayi usoba akaseli akatshayi hayi ke tata ke ngoku ndazo iphinde kube ngathi kufuna uba right hey kundingazi uba kuphinde kwathini azothi komnye unyaka ndiyaphangela ebusuku ndingena night shift udibene namos ndi-security kule company ndiphangela ebusuku njengoba ndihamba nje tata xa ngiphuma kukho umuntu ongenayo mna umtshato umtsha tata eish uyambona futhi azongena okay ndibona kaloku indlu yami umuntu ongumama tata indlu yakho uyayazi ndibona apha endlini ba man ikho into yenzekayo apha endlini xa ndiphuma akho into yenzekayo apha endlini but ndiqomba hayi noba ndiyayicingela and ke ngoku mna umuntu endinguye into ezifana nee-weaves yonke nje lento eyenza uba umuntu osifazana bemhle zange ndaba kuyo so ndizawuthi ndisendiyondlula yimi apha ebhedini nayo weave inwele zayo nazi okay ndine-short hair apha yena akanayo ilantuka akanasoze kaloku ayonwele zakhe ezi iwivu le and ke ngoku imistake yakhe yena yabona umuntu ongumama tata uba ngabe ukhe wabona bengathi endaweni nguye ongathi othathelwa phezulu uzawufuna ukushiya evidence enzele into yoba lo azobona into yoba ndikhona apha xa ungekho ezinye izinto beziplantwa kwenzela into yoba angazibonanga naye kwenzela into yoba lo belapha ndizobona uba kwenzeka ntoni yebo baqhubeka ke ngotata ubomi kubuhlungu and ke ngoku into endayithanda kuwo konke obabuhlungu tata ndangqitha kubo ipresent yenkosi empilweni yami obabuhlungu ndandikubo bandisondeza kuye ngendlela esisimanga ndamva uqala kwami ukuva inkosi ithetha nam I was in tears andikwazi kuyithetha ebantwini bazawuthi abantu mhlola abantu olusixela wona awukagqibi nonyaka ushatile kodwa sozosikhalela hayi awukwazi ndikhalela inkosi ke ngoku yebo nditsho tata kungalaleke ebusuku ndiyakhala ndibuza bawo ndenze ntoni ndinto le ndizifake kuyo so kuko konke kodata ndaba pregnant ndaba nomntana oyintombazana apho ke ngoku wavele andifuni ukungibonga ndiyamthuka wavele wayimonster ndi-pregnant yes abantu ababhinqile bazo-understand yabona xa u-pregnant i-behavior yakho iyatshintsha awufani naxa unormal sometimes uyafuna like uba umve esilapha ecaleni kwakho uyafuna ukuthandwa ngathi ungathandwa more iyazenzekela hayi ke wavele ke tata wavele waqhela wale nalo pregnancy and ke ngone pregnancy yandihlupha tata indlela endandigula ngayo ndazoba ndaba nazo ne-short breath ndi-pregnant it was bad first day ndigula ndi-pregnant ndikhumula kahle tata sasisuka kwi-weekend yePasika yebo xa sibuya ePasikeni ekonoma xa ngaba benikulowo venue especially ebi-hirishiwe so xa nizophuma funeka nenze uba nishiye yonke into i-up to date eholweni kukliniwe kuthweni so engosibhizi sifunqula izitulo sithini siyaklina so xa ndifika endlini late ndivele ndiblide ndi-pregnant ndivele ndiblide ukhona tata hey ndiqoma enoba kwenzeka ntoni ndimvuse ndibona into ethile apha yebo impendulo yakho awubuza uba ngondithini mna impendulo yakhe yandenza uba mandithathe ifowuni ndifowunele umama umfundisi kwenye ilokishi akho kufutshane mama kwenzeka oku noko ndicela uncede iza kusebusuku tata ngumuntu ongumama ndithi makadrayive ndicela uzondithatha undisesibhedlele kuzobonaka uba kwenzeka ntoni wavusa unyana wakhe beza bazondithatha batata bafike bandithatha ukhona ulele uneyimoto ayikho yi-1 wena ukuthi ke tata ke mhlawumbe xa engafuni afonele udriver wakhe ndicela uzothatha lo because ke ndandisendingumntu ngicela uthatha lo muntu umbalekise esibhedlele ndathathwa ke mama umfundisi wami sesibhedlele ndacheckwa
bafike baconfirma la nto bendicingela uba sufunqula into ezinzima otherwise akho nto usebenze nzima yeke le nto yenzayo ndabuyela endlini khangabuza noba kwenzeke intoni utheni ugqirha kwaze kwathini ndafike ndahlala endlini hayi ubomi baqhubeka akho nto imbhodarishayo akho nto umntana ngoku njani uziva uright nomntana akanandaba tatishabangu akho nto eyenzekayo xa ithanda uyalala endlini xa ithanda ngalala endlini ndaqhubeka I suffered tata kakhulu kula pregnancy ndigula ucuma uya esibhedlela and xa ndigulayo ndifonela iitshomi zakhe ndiyamazi akazuphitsha akazuyenza lona ndifonela iitshomi zakhe eziphofu endizaze through yena ndifonela bona bani ngicela uzokuthiwa usoso ngicela uzondithatha umbalekise esibhedlela andiziva right umntana abantu dade wayelipolisa ashiye yonke into phansi because wayibona imeko yam ashiye yonke into phansi andibalekisa nisesibhedlela ndihambe ndiyocheckwa mhlawumbe ndi-admithwe for mhlawumbe noba yiveki akekho anandaba futhi akakhathali dade ndinefowuni unefowuni uyayazi namba yam yebo xa efika endlini akazubuza noba hayibo ndibona ungekho uyephi hayibo ndiphinde xa sendiphinde ndidishajwa ndimfowunele bangicela uzondithatha ndidischarge tata iitshomi zakhe zaseziyazi yonke into babengasandibuza ezi-questions uba kanti kwenzeka nto kulo mjede babengasabuza ezi-questions and uncedo endidinga lona babe bakhona for mna into zikaThixo because inkosi yayisebenza ngabo ke ngoko bandithathe ke tata ndibe yiloo ntombi ke iya esibhedlele ibuye until tata ndazoba I was due a week before ndingaziva right yes ndamfonela tata I am heavily pregnant ndamfonela hey andiziva right man I think ndifuna ukuya esibhedlele kucaba ke ngoku kho drive ongekhoyo udrive itaxi cabanga ilanto yakhe gesa impendulo yakhe xa ngithi ngicela uzondithatha wabuza ba ndothula abantu abakule moto uzobabhatalela xa ngibothula kahleni bo umuntu okhuluma nje lokho unkosikazi wakhe unkosikazi wakhe tata umlobole utshatile yebo hayi ndiqoma ke mandlulele phambili phinde ndifuna abanye njengesiqhelo akho into bendiyenza because ndiyamazi ndifuna omnye umuntu nyani ke ndizothatha ke nisesibhedlela xa ndifika esibhedlele babona ba ebe nyani khona ingxaki so the following day banenza operation ndabalekiswa etheater kwakhutshwa ke nyani umntana wa right uhamba wabekwa kwindawo zabantwana ndabheke ewadini yebo kunoba kwadlula usuku oluyi-1 umntana ndingamboni like xa ubele ngeoperation vele abavele bakhawuleze baziswe so the first day ke ngokuthiwa abazali kuzawuziswa abantwana ewadini lele ewadi ye-operation because baqale ufuna nani nikwazi ukuhlala because le operation ileyo ufuna niqale at least nikwazi nani uba nizakwazi ukuba hoya apha ewadini tata ndilapha ngaseqaleni xa ungena apha emnyango then ke ngoku ibe ngabanye ke ngoku okay bangena abantwana kuhle kuqale kutsitwe mna banjampe angabikho umntana bangene abantwana after that baphume akekho wami okay and futhi tata ingabi yonto kubo engathi like kukhona imistake eyenzekile it's a norm akho nto wrong kubo bagqibile masukufaka abantwana ewadini bathowa amakeko baphume bahambe hayibo ndihlala kubabuza abanye hayibo what happened uphi umntana wakho ndithi besabuza lo mbuzo kuze unesi tata ndisamkhumbula kahle la sisi lo wayene dreads ezazibrown wayezithintile zibrown enxiba ilokho emhlophe uyibona siba unesi ezi straight apha kum afika athi ubulinda umntana ne ndithi ke mina ewe ndile nomntana athi umntana wakho ke use ICU and uyafa ne-ICU kusho nesi avela khuluma ngaleyo ndlela futhi ulinda umntana ndithi mina athi umntana wakho use ICU but uyafa ICU hayibo uyafa aphuma hambe hawu ndikhawuleze ndifonele igayina yam ndibuza uba umntana izolo kwenzeke ntoni ebe right athi baba lo mntana ndimshiye right ufakiwe elantukeni kwabanye abantwana ewodini I was there yep ndithi mina kuphuma unesi kapho ngixelela into yoba umntana wami sayisu uyafa
it was early hours of the morning wazofika but uzonibalisela ke ngoku later uthi khange ndiye kuwe ndaya straight eICU Okay. xa ifika nyani nango umntana and itata lento ibixele into boyafa she's dying vele Hayibo. ufakwe yonke into ongayicabanga akakwazi ukuphefumula ilungs ziyafaila uyinto nekhala yakhe nje ayifani nekhala yomntana nje onormal abuye ke ngoku azongixela uba baba lo mntana useICU uyagula ndithi mina ke kwenzeke into abezama ukexplain athi nami baba la ndiyichani kahle but ilungs ziyafaila akakwazi ukuphefumulela but it's bad ndikucebisa into manje ukufaka wheelchair uhambe uyomjonga uyombona because akhange abasasho kodwa ndacela into ba onqena ukutsho ba uyahamba hamba ombona nyani ke ndibeke ku wheelchair ke ndihambe ndiyombona yo tata xa ndifika yo hayi sure kurongo uyahamba uyabonakala because kwayikhala nandothuswa kwayikhala loba kuthende izawuba njeni ikhala yakhe yebo but ke machine ke ziyabonakala ba ke kusekhona into eyenzekayo elifini yakhe so athi ugqirha ke ngoku fonela umyeni wakho yo ufonela mhlawumbe ifamily member hayibo iserious lento ndive ndifonela umama umfundisi ndimxelela ba mama kunje yebo abe asabele lonto mama angathethi into kanti uza vele eze then ndifonela umyeni ke ngoko the husband yebo impela Thike mina ke ugqirha uthi cela uze esibhedlele umntana akekho right kakhulu akhandisho ubugqirha cela uze esibhedlele umntana akaphilanga use-ICU yebo wabuza ba ke ngoku mina inoba ndingugqirha ke ngoku xa ngabe umntana engaphilanga inoba ke ngenza uthini ndiyeke lento endiyenza apha ngogqirha ndingogqirha mhlawumbe senjo dada mamela yabona nje abantu uxela lento endixela yona ne yebo deep down in your heart uyacinga uba hayi mana akekho kodwa umuntu unothetha lonto because abantu baphinde babuyela kuma ezonxana baba la sasingakubelieve xa uthetha izinto akekho umuntu onormal onokwenza lento uyithethayo kuyaxaka impela hayi kanti wayeyithetha wabuza bantu ngogqirha ndizamthini xa ngabe egula but ke tata ke ndambona ke fika esibhedlela wafonelwa ngumama umfundisi weza ukuze akwazi ukuthi afike ukuze afike ke azapha kum ke wadini ungacima tata nje beza kume wadini uzobuza ba unjani hayibo kwenzeke intoni afuni kwazi hayi ndibizwela ntoni apha kuthi nje kuthiwa ndiza umntana untontondi ngxolola umfundisi wakho into ezinjalo sure nyani ke kwanyanja mama kahamba yombona eICU waya ke nyani eICU saya ke sobabini first thing his first comment yo tata i-comment yakhe nje yoqala hayibo lo mntana intombazana na kanti hawu ke kungcono ke tata ni ngizaxelela ngesixhosa ubithetha ukuthini ke kungcono ba mhlambe ebeyibeka ngohlobo endithetha ngaba lo mntana intombazana cha okay akabeki naleyo nje ubeka ngendlela erude eish hayibo lo mntana lidikazi na kanti yo phakathi kwabantu tata ndiqoma yini Jesu into zasifihla phi na apha ake tata ayenzeke lonto yakhe wangawangisayo yamjonge into uyabona akekho interested at all cha akekho waphuma wahamba anandaba nje nawe nje ukuthi wena akanandaba ingathi usifakile kule nto uzazibonela ubuphuma njani sure ake tata ndishiyeke ndiphinde wathi nami ke ngakho no because nami ndiselapha because andikwazi noba mhlawumbe ndithi nami ndiselapha yebo ndiphindele wadini kanti mama umfundisi wafika wahamba engezanga kum wabuyela endlini uthi baba lazange ndathandaza kangaka oko ndaba kwi-ministry zange ndathandaza kangaka xa ndifike endlini ndithi Thixo kaloku ubumnike ngabomi ubumnikile lo mntana ngoku xa uzawuphinda umxuthe kona kutheni ezambone njeyana khalani leyana hayi andike nogqirha tata babendiboni nona babengatsho babendibonisa into yoba hayi akusekho mntu balindele nje mhlawumbe ukuswitcha off i-machines ilanto kuthathwe lo mzinjana wakhe ke hey wangenelela ubawo latshona usuku akanayo nix
la yafika imini yalandela usavuka uyaphila umuntu ukhona ulokhu khona ukhona and ke ngoku nekhala ingathi ya improve nekhala uya ingathi wazofika ke ngoku usuku loba ndi discharge it wasn't easy ke ngoku kulapho ke ngoku ndaqala ndabona ntoba ndisehlane apha and amalone impela ndandise desert and ndihamba ndodwa discharge ipain yokuqala tata uphuma esibhedlele ungumuntu wesifazana ubuyobeleka uphuma ungaphathanga umntana umshiya esibhedlele uyagula akwazi ukuphuma naye ish xa ufika nje endlini ujongwa ngabantu ezimpahla lamabhayibu ubuya nawo waphetha akekho njengoba udischargewa nje yena akakabi right wena odischarge wayo kalona nje iguli bayibona operation yami right mangoduke yebo tata ndisaya ndikhala esibhedlele ngalami phofu ke nozondithatha icolleague yami hayi nguyanga ndafika endlini kunzima ukuthi i-operation indibambe kunzima nokuthini yebo neka akho mntu kusewinter kubanda akho mntu kufuneka ndizizamela indlela zokwenza shushu kule ndlu akho mntu akekho ndiqalise tata ndizama kubuhlungu and ndixelelwe esibhedlele that kufuneka umane usiza bezocheka uze emntaneni okay okweqala ubisi liyafuneka for umntana nama ndisiya yebo ndimane ndisiya tata uphume endlini irank kum yayiqhele kakhulu ndiphuma endlini ndibanjwe i-operation kunzima unyathela but I have to uba mandihambe ndesibhedlele sometimes ndiyerank ngenye imini tata ndithe xa ndizawuphuma endlini wafika ndathi thank God kodwa nambe ndiye ndilibale manje ndimlibale uba umntu onjani ndathi thank God ndibonga into yoba ndizawucela ilift wayekhe wavuma tata wandigqitha endleleni ndithe chu ndiye renkini chu ngemoto and ufuna ukwenza zazi khona indlela onophuma ngazo ufuna ukuba mandimbone uba uya kule direction ndiya kuyo thathi chu tata ndiyofika erenkini ndihambe ndibheke esibhedlele tata ukuze uqonde ba inkosi xa isenza into yayo iyayenza esibhedlele ndandifika pha ngo-9 yebo tata ndandiphakele esibhedlele ndandifika utya ibreakfast ibekiwe ilunch yam ndandinikwe esibhedlele idina ndandihamba nditye isapha esibhedlele amanesi enza kanjalo ngonesi bese be-understand isimo sakho khange nabaxelela kodwa nje inkosi because andikwazi kupheka andikwazi ngathi ndimembizeni ndithi ndiyabheka akwenzeki ndanditye esibhedlele ngo ndiphume late ndigoduke amane ndisiya tata amane ndisiya akekho alikho ixesha loba makabe lapha endlini ubhizi kakhulu hayi tata imiracle yenzeka ngenye imini ndithe ndiyafika esibhedlele kodwa makhe ndizame ukumncancisa ngokwam noko ngoku mhlambe bathemba uzawukhona into anoyenza so bazisusa ke ezinye ilanto ke izinto abazifake kuye ndazama ukumncancisa hayi futhi sheme wazama naye uncanca but njengoba ndimbambile ne yes ndimvuba ngathi ngumuntu lo uyazisusa pha kum she's pulling off ingathi uzama ukubuya umva qha ke kuba kwengumntana ndi-understand mina kwenzeka nto xa ndimjonga tata ubuso bakhe bupepule sebupepule ubuso bakhe ndiskrime babe sebefika oonesi bamthathe baphinde bamfake kanti njoba elanto ke lapha kum nje ii-lungs ziphinde zafeyila akakwazi ukuphefumla njoba elapha nje uyasweleka baphinde bamthathe bambeke bamzame ke shem bamfake bathi hayi mandihambe for a day nyani ke tata ndiphume ndihambe ndindodwa tata and I'm drowning akho mntu ndindodwa umama naye ndiyanqena ube ndibe ukuba netata nje andizazi mani ndiyazi isolate ebantwini ndiyazikhupha because ingathi bazawuthi hayibo ngoku ubutshata izolo so uzosixelela ingxaki zakho ezingaka kusho ukuthi wena uzama ukufihla ihlazo kahle ndiyalifihla andizami tata ndifihlisa ihlazo bathi bayambona because ungumuntu live othetha nje bayambona tata abambonayo bayambona
ngicela senze kanje siyibambe for now Okay. siqhube futhi Okay. yeah indaba oyithethayo ibhlungu but for now ngicela nje ukuthi sime sizoqhubeka nayo usokwazi part 2 sokwazi ukuthi siqhubeke nayo ngiyabonga nje kakhulu but ibhlungu angazi nokuthi ngithini okwamanje ngisase confused Okay. yeah but nje engakusho kubabukeli asiyiqedanga nje wena qhubeka ulokhu uhleli ku channel upart 2 yalandela nje very soon sokwazi ukuthi siqhubeke nayo le ndaba ilokho nje ngingakusho ngoba usesekhona ngeke ngithi asivalelise siyabonga amen